Ecche mui tomare iben degem. Iben olode Demagiri Changma Hodadi hon. Ikkunu officially olode Tlabung hon, Tlabung village. Iben olode first la pairi, siyen olode Sonpuiyan. Tomare mui je clear guri sabenei degangor. Iye scooty guri jade jade hena hoide mui iyen record gorongor. Iyen tumi goda deba. Bekkune se pare iye tara pani gattani ekdom dol. Tanki guno dol. Esi ekdom poriskar. Goro boundary ho, ecche udon ho, seni bekkani poriskar guri ton tara, pottan ekdom dol dege. Esi dole guri so tumi nole. Jara jara no dego, ecche India to, Arunachal ho, Mizoram ho, ecche Assam ho, Bangladesh ho, jidukko Changma agon, Demagiri en juni no dele malen. Hintu ei video bot sei pariba, iben olode Demagiri gan. Agore sele ebaret bohut hena hoide develop oi jeyegoi. Ekkene iyen bana Sompuiyan ai de. E ja jittur sabe sabe nejang mui tomare sittur degem. Sompuiyan pele je jai te hena hoide Jodin. Jodinen pele je jai te huttur gele te hena hoide aro bazar line-ot, main bazar line-ot lungile goi te hena hoide sidu ekkore jo town-o dokke lage. Ei Demagiri ganot nahi Changmagune sob kisu hena hoide bazarot ole malen beja hine bek goronni. Mongolbare aro hena hoide sunibare saptai di din bazar din pore. Sombare ejonne olode Malsuri, indi Demagiri iye Nunsuri hoide se toledi Uringe bamo sindi bammo igun ejon. Hena hoide bazar gora beja hini nanakkan thom pat sigune ejon. Te mongolbare olode ecche Tibiregat, Hojosuri aro Tojongpul sindittun hena hoide Demagiri bazarot ja jai. Te aro sukkurbare ejonne olode Uringe belittun tara bazar dinno doronni. Te hena hoide aro sunibar bo ele malen te Tojongpulottun aro Tibiregat, Hojosuri indi bamottun hena hoide sob kisu hena hoide sunibar bo bazaron bej doronnoi. Te aro senotte ecche mui tomare bekkani dege no alleyo. Mono duk no eba, hena hoide ei vlog-ot mui tomare jittur pare degangor. Bana seno adamano hena hoide Sonpuiyottun duri main bazar line-ot lungi oi prai 6 kilometer nahi 6 kilometer. Senotte bazarot lungi oi ejo baluttur age, iye tomare degangor. Te ek bojor hena hoide jedokkani cleanliness village hena hoide seyonni Jodine nahi hena hoide award peye. Sen olai Demagiri enot bohut develop oye agede hena hoide, agere sele building-o bohut oye hena hoide sap sobi diye manucchuno monaniyo bohut poriskar oye. Tumi nole so. Hintu ama Changma adamani ar ei adaman sele malen bohut partokko. Din din adam develop ole malen hena hoide je hena hoide poriskar guri thobore senotte amar. Ei video bo sene sige puribode poriskaran. Ama Changmagunor. Ei se ekdom bol peye tumi degor. Abagano hena hoide Sonpui hoide Jodin se abagan ekdom ekkena thanda mukke. Hintu main bazar line-ot lungile ekka weather-an bohut gorom. Senotte tomare degangor. Sonpuiyan pele je jai te Jodin la pebongoi aro. Isi welcome to Jodin guri age, iyeni bek signboard don. Tumi degor bek. Huttur gele ek tek di tek ba senekke guri ekkena laga laga guri gor sini age, ubuni bekkani ek lagar. Ei, indi hena hoide Jodin. Isi. Aro ek dagi etton. Tumi degor. Iye iben ole Jodin. Jodin eno bohut bol peye. Isi so, ekdom udonaniyo poriskar, ekdom dol isi. So, pottaniyo ekdom poriskar.